Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nih, Bapak Guru, yang kita tunggu-tunggu akhirnya nyampe juga. Bang, naik bis patas dari Pasar Minggu, nemu bungkusan pepaya matang. Dari tadi hati kita bersama keluarga nih, Bang, was-was sampai menunggu. Saya kirain abang beserta rombongan kagak jadi datang. Lah, jadi abang udah lama nungguin kita di mari. Dari beduk subuh sampai beduk robek. Wah, nungguin di mari. Bener, Bang. Lah, Bang, kalau ayah sama rombongan nih nggak jadi datang, urusan bisa runyam, Bang. Runyam bagaimana itu, Bang? Orang kata, Bang, beli pepaya pilih yang matang, banyak yang tersisih pada kejemur. Kalau ayah nih sama rombongan nggak jadi datang, lah ini pengantin minta nyemplung sumur. Waduh. Bisa nyemplung sumur. Lah iya, Bang. Lantaran apa itu, Bang? Lantaran cinta, Bang, sama Pak Inde, Bang. Waduh, jangan begitu, Bang Abi, lantaran cinta patah hati, apalagi nekat nyemplung sumur tuh, Bang. Agama kita yang ngelarang. Ijo-ijo daun rambutan jatuh ke bawah pada berserakan. Entah jodoh atau bukan, semuanya Allah, Bang, yang menentukan. Betul. Betul gak, Bang? Oh, betul. Tapi yang namanya cinta, Bang, segala sesuatunya bisa dilakuin, Bang. Emang benar juga sih. Bener juga katanya, Bang. Oh, maksudnya apa nih? Nih saya kasih tahu nih, Bang. Dari Jakarta ke Kebun Raya, berangkat Jumat, pulang kerja. Cintanya Bang Abi, cinta mulia, bagaikan cinta Nabi Muhammad sama Siti Khadijah. Wah, subhanallah. Cinta mulia, Bang. Cintanya Bang Abi cinta mulia, berarti lu gak bisa gantiin, Bu. Nah, enak aja belum gantiin, Bang. Tapi saya jadi balik tanya nih, Bang, dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pun rambutan nih. Abang datang segini banyak sama rombongan, dari mana mau ke mana dan apa, Bang, tujuannya? Lah, jadi abang belum tahu tujuan kita datang kemari? Saya dipesan sama tuan rumah kayaknya ntar bakal ada yang demo gitu doang. Ribet juga nih. Oh, iya. Bang, ayah nih, Bang, sama rombongan datang kemari bawa Tuan Siraji Mude. Wah, Tuan Siraji Muda yang mana itu? Yang sebelah kanan bukan? Ini yang diri, jangan balik ngatain diri, Bang. Oh, bapaknya namanya gagah juga Bang begitu. Abi namanya, Bang. Oh, Bang Abi. Gantengan, Bang. Masya Allah, ganteng banget, Bang. Masalah ganteng nggak usah ditanya, Bang, nasi belum matang namanya aron, dimakan perut terasa sakit. Bang Abi ganteng kayak bintang sinetron sama Aliando, beda-beda dikit. Oh. Sebelah sebelis ya, Bang. Nah iya, Bang, maksud dan tujuannya, Bang, ke Kuitang di Rajungan di Sampuran Canton diaduk rada kentalan. Ayo datang nih, Bang, beserta sama rombongan nih nganterin pengantin untuk duduk di pelaminan. Oh. Oh, jadi maksud tujuan abang datang kemari mau duduk di pelaminan? Nah iya, masih duduk-duduk saya goyang. Wah, agak sembarangan, Bang, lagian, Bang, ini kota Jakarta, Bang, tanah Betawi. Yang mana adat istiadat dan budaya, Bang, masih dijunjung tinggi. Maksudnya apa, Bang? Ada syarat-syarat yang mesti abang jalanin dan abang penuhin. Oh, jadi masuk sini kudu pakai syarat? Lah, kagak sembarangan, Bang. Ada syaratnya. Lah, kenapa? Sampai Emang kaget si begitu loh. Mustope kena kustin, panas-panas tetap dijalanin. Abang punya syarat tolong sebutin, minta Monas saya bawain. Kira-kira Monas kita taruh mana, Bang? Depan panggung. Samping TV ya. Repot kalau Monas sampai kemari. Lagian, Bang, ini 2019 kagak zaman pakai syarat, ribet. Waduh, kata ribet ya, Bang Guru nih. Kenapa lu kata ribet? Patung pancoran adanya di Tebet, Tebet dulu banyak pohon aren. Lama pacaran Bang Abi udah ngebet, pengen buru-buru ngebelah duren. Wah. Jadi Abi duduk ke dalam. Sabar dulu, kepret nih. Mantap juga. Kagak kudu ngempet mau belah duren. Gue pengen tanya dulu, mobil kontainer isinya kain lewat Cilincing macetin arus. Kalau benar Bang Abi mau kawin, saya mau tanya, kencingnya udah lurus? Iya. Lah, itu penting. Iya. Kencing mah belum, masih dipegangin. Nah, Kalau kagak dipegangin mah bletetan. Abang masalah kencing pakai ditanyain, emang saya ngurusin, Bang? Iya. Lagian, Bang, beli kain dimakan rayap, belinya di pasar Citerep. Soal kawin, Bang Abi udah siap tiap malam tidurnya tengkurap. Latihan mulu ternyata. Wah. Itu Po Indah udah siap belum, Bang? Lo nggak usah ngeraguin Po Linda. Kalau lapar pergi ke dapur, ada sayur bayam sampai kentang. Po Linda udah siap tempur, tiap malam tidurnya telentang. Bah. Ini udah sama saya. Siap. Eh, lo tau dari mana celentang? Ya, gua ngintipin lu kemarin. Udah sama-sama siap. Udah sama-sama siap. Saya diterima nih, Bang. Udah pasti ya, Bang, sama rombongan saya terima. Masuk. Ntar dulu. Dia kagak ngerti. Katanya udah diterima. Lagi. Tuh, ini abang gua ngambek nih. Lu tahu syaratnya, Bur? Ya, kasih tahu syaratnya biar Bang Abi. Kasih tahu. Lu kayak Narji sih lu. Iya, Bang Abi mau tahu syaratnya? Iya. Eh, Bang, lewat jalan baru di aspal, jalannya bagus, kudu hati-hati. Syaratnya bisa baca Al-Quran dan dihafal 30 juz berikut arti. Ah. Lu kalau kagak bisa biar subur yang gantiin. Apa? Eh, gue belum tentu bisa, apalagi dia. Lu jangan salah, 30 juz. 30 juz. Juz alpukat mangga. Abang ada-ada aja. syarat begitu. Kenapa? Orang belajar pidato kadang gugup, apa yang diapal suka pada hilang. Kalau itu syaratnya gua kagak sanggup, daripada malu-maluin, mendingan gua pulang. Assalamualaikum. Sono, sono Pulang. Sono. Kalau lo pulang gua nggak beladuren. Bang Wano pengantin nafsu banget ini. Ya, syaratnya bukan begitu bang, syaratnya bang. Jangan ribut, jangan bimbang, kudu anteng kagak gerasa kerusuk. Kalau abang bisa rebut, nih dia punya dandang, Bang Abi yang ganteng, saya persilakan masuk. Jadi saya harus ngerebut abang punya dandang gitu? Ya udah pastilah. Emang abang mau tanggung resikonya? Resiko apa lagi? Jangan ngebut ke Jati Padang, dekat Empang jalannya rusak. Kalau saya bisa rebut abang punya dandang, saya selempang, bini abang kagak bisa masak. Dia norak ini. Gua kagak begitu bimbang kalau dandang mau diambil. Kita punya magicom. Dia lupa kali. Lagi nih bang, saya kasih tahu dulu bang filosofinya bang. Dandang emang alat buat masak nasi dan lain-lain bang. Rebut dandang dalam prosesi adat pernikahan budaya Betawi bang memiliki makna. Di mana seorang laki-laki dituntut harus matang dan bertanggung jawab kalau dia minta perempuan Betawi buat dinikahin. Matang dalam artian ilmu dunia dan akhiratnya ade. Bertanggung jawab untuk menafkahi keluarganya baik lahir maupun batin. Dan juga bang memiliki kemampuan dan keberanian buat melindungi keluarga dari gangguan yang ade. Karena dandang sendiri bang merupakan kekayaan alam yang mesti kita jaga dan kita manfaatkan sebaik-baiknya. Di mana dandang terbuat dari bahan kuningan bang, itu melambangkan kekayaan dan kejayaan. Lu paham kagak? Hah? Oh kagak dong bang. Oh, gua kira mah gini-gini paham. Berarti dalam banget ya bang Wah, filosofinya. sedalam cinta Bang Abi dan Bo Linda. Iya. Sekarang saya kagak mau lame-lame bang. Mana dandang yang mesti saya rebut? Narji, maju lu Narji. Bang, dangdut suara kendang, lihat Inul sedang bergoyang. Kalau lu bisa rebut punya dangdang, Polinda yang Baheno, bisa Bang Abi bawa pulang. Wah. Kalau kagak bisa lu gantiin siap-siap Pur. Tinggal ngerebut. Gampang. Nih, gua rebut. Mana dandangnya? Nih, gua rebut. Ntar dulu, Upin Ipin nafsu banget lagi. Ntar dulu. Lagian ketemu kawan namanya Dadang, lagi beli sendal buat anaknya. Sebelum abang rebun, saya punya dandang nih, ngambil punya dandang. Saya mau lihat dulu modal apa yang abang punya. Modal apa? Modal silat, masa modal baskom sama lilin? Iya. Ngepet kali. Sila. Ayo. Wah. Nih, Wah, Bang. cewek juaranya. Mantap nih, tepuk tangan dulu dong. Wah. Musik, musik. Lu nggak pantas kawan gua, lu mendingan lu pulang Cipiring. Saya sombong amat. Oh, ganas juga. Bang, perempuan jangan ditenteng-tenteng. Jalannya lurus ke rumah Puatin. Biar kata gua perempuan jangan yang ngebeteng. Gua buka jurus dong liatin. Oh, lu pelototin di sini sampai lu ngap. Ente liatin dulu bang. Jangan melek bang. Deh, Eh. kelihatan. Agak kelihatan. Merem itu mah. Oh bang, liatin. Betul. Wah, bet, betul. Bet, gua, bet, bet. Dah bang, jangan banyak nanti lu kumok. Oh, jadi gitu doang. Iya. Cakep juga jurus cuci piring lu. Deser. Bukan. Silat barusan. Silat. Neng, lu tahu dalamnya rawa, aku udah tahu dalamnya kalismanan. Kalau mau tahu yang namanya jawara nih, lu lihat gua punya sedikit permainan. Oh, kasih lihat, kasih lihat. Kita liatin. Cepet Neng, dan Udah. banyak dan nyontek. Wah, benar juga. Emang sekolahan. Oh segitu doang lu punya bang. Ye. Bang, kalau tidur tentang udah pasti ngorok. Nih hari nih abang berani badan datang. Nih hari juga leher abang gorok. Dah, emang kata gua ayam. Neng, kalau tidur ngorok udah pasti susah dibangunin. Kalau Neng berani ngorok nih hari abang adenin. Ah, lu berani bang? Ya, kecil. Kita buktiin. Wah, minggir-minggir jangan pisahin. Lawan bang. Lawan po, jangan takut po. Nah, hati-hati bang. Wah. Lu kalau kalah malu lu. Wah. Wah, lu dia ngeluarin golek. Golok bang, golok. Wah, dia ambil. Wah, Baru lu golok dan nenek lu mau colok. Waduh, tukeran rawannya. Goloknya diambil, neneknya mau diembat. Wah, Lagi mau ulang tahun, jangan. Bah. Udah perlu. Jangan, Agak cewek ganas juga perutnya main godot aja. Wah, mantep juga bang. Bagaimana bang? Abang masih punya jawara lagi bang? Wah, masih banyak bang stoknya. Waduh. Nah, pokoknya kalau agak rubuh super siap gantiin. Mana lagi, Bang? Nah, ini maju nih masih ada. Coba saya pengen buka jurus dulu kali dilihat Lah nih. boleh lihat. Ada yang buka jurus nggak? Oh, jadi jaware Bang Abi dulu nih. Iya dong. Siapa? Nih. Buset. Ini jawara. Lu gendut banget. Yang penting cibi-cibi. Iya, gila. Cibi, Bang. Eh bang, ular sawah, ular beludak lewat jalan mana nyelicin. Jangan sampai nyali gua bertindak, bisa-bisa nasi prasmanan gua habisin. Loh, Bang. Bu, tutup, Bu, tutup, tutup. Gendut banget Gua lagi. punya tebak-tebakan buat lu. Wah, apa tuh? Apa bedanya aku sama gua? Itu sama. Beda. Apaan? Kalau aku anak ayah dan bunda. Kalau gua? Anak kingkong. Lu yang cocok anak kingkong dia. Ah, Udah tunjukin dah. Lu gua ajarin ngaji dulu bang. ya masih ada lagi. Ini namanya Alif. Itu namanya Lip. Ini namanya Ba. Itu namanya Ba. Ini namanya Dal. Itu namanya Dal. Ini namanya Malif. Itu namanya Malip. Dan itu apa? Bentar, saya lagi dipotong. Lah, eh. Wah, gendut. Wah, gua kempesin lah. Yang pengen foto aja. Tuh, musik, Bang. Oh. Wah, Bang. Wah. Udah. Tangki, begitu aja tangkinya goyang. Dikit aja, Bang. Mana jawara itu? Lu. Eh, Lu kenapa tadi? Apaan? Kenapa lu gaya banget tadi lu. Kenapa? Hitam banget pada. Wah, hitam banget. Nih bang, masih ada lagi bang. Jawarannya Polinda. Oh gitu. Lah, abang udah tahu dia belum? Emang siapa dia? Sering di pohon namanya bunglon, jatuh ke tanah ternyata cicak. Nih, 3 tahun di kulon, pasar mana belum dia acak-acak. Oh. Wah, Dia tukang ngajak-ngajak pasar. Enggak pagi, siang, sore, malam semua pasar Mardani dia acak-acak. Oh, dia preman pasar. Dia pemulung. Gua kira lu nggak mau jadi bilangin. Bang ini bener jawarnya, Bang. Kenapa? Abang tahu rawa? Tahu. Bang Rawa dulu terkenal angker, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Abang kalau bawa jawara yang angker, ngapain dibawa orang cacingan? Wah, dia kagak cacingan. Kasih tahu. Eh bang, jalan lurus jalan berpasir banyak kating di pinggir jalan. Biar badan gue kurus juga banyak yang naksir. Ya ting-tingnya minta kenal. Waduh. Nah, ayo ting-ting tukang jamu tauan. Coba Bang, ayo main lihat Bang. Permainannya Bang. Mana jawarannya? Ini gua. Wow, ini ada timpalannya tinggi apa tinggi nih? Eh bang, teng-teng gulali gula bengkok, bocor arak di selapeti. Lu centeng aku jago, bergerak dikit gua mati. Oh, wah. Eh bang, baju hitam, celana hitam, belinya di Keramat Jati. Lo tukang berantem, gue juga tukang berantem. Nyok kita berkelahi sampai lu mati. Ya, BPJS kagak ada. Oh. Musik. Jangan sampai kalah nih Bang lu Bang. Lah, eh. Itu doang. Ntar dulu anak yatim sian. Wah, utangnya masih banyak di warung. Anak yatim ikut-ikutan. Ayo ting-ting udah kenalan kalah lu. Tadi latihan nggak beneran. Dibayarnya pakai duit beneran. Bagaimana Bang? Ada lagi Bang? Oh, tenang Bang. Nih, Bang. Nih, Oh, gua dia. bang jawarannya. Oh. Jadi yang ini. Kenapa? Mau ngelawan? Nih. Lawan lagi. Sanggup gak? Kuat gua. Maju Oh, masih sanggup. Oh, masih sanggup lawan. Lawan lagi Bang. Sombong bukannya sombong bang, nih perut dibuka 13 jahitan. Buka bacok. Terus buntu. Terus bu, itu lu penyakit itu. Eh bang, Tanah Abang jalannya macet, banyak orang berlalu lalang. Jagoan abang tampangnya udah pucat, mendingan suruh pulang sebelum tendang. Nah, lu orang dia belum makan. Bang, Tanah Abang memang jalannya macet, Bang. Lantaran orang berdagang kain. Bang, tampang gue emang pucat lantaran belum makan orang dari kemarin. Oh, dengernya dong. Adenya nih. Wah. Sik. Hajar bang. Tuh, lagi. Des, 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 des. Wah. Lu bagaimana nih? Mana ya? Latihan gesit banget. Pulang, pulang, pulang. Berantem gimana aja? Pulang, nggak jadi masuk, pulang, pulang. Ini. Lo mau menang lawan dia. Maju. Lo mau menang lawan dia. Lo ikutin gue. Mancing ikan. Mancing ikan. Di banjir kanal. Di banjir kanal. Ngeliat ikan. Lihat ikan. Pade mabok. Pade mabok. Eh lo nggak tahu di Jawara terkenal. Eh lu nggak tahu gua Jawa terkenal. Kalau kencing. Kalau kencing. Nggak pernah cebok. Wah. Anjing, ikutin gue. Biar menang gue. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Barik lana. Barik lana. Eh, itu udah makan. Tadi kalau makan makan. Sian banget. Habisin aja ya. Iya, habisin aja dah. Waduh, goroknya bisa diambil. ambil lagi nih. Ini baru golak ya gua ambil. Iya. Ya, terus apaan? Ntar bininya gua ambil. Waduh, barang juga. Tenang aja, anak lu gua sekolahin, bini lu gua kawinin. Nyambung. Awas, awas. Ah, ilah gua kata apa? Bang Abi, balik lagi. Ada. Balik lagi tuh. Wajar gua kalah. Kenapa? Pengantinnya temen gua. Ya lu. Siapa temen lo? Lu. Gua anggap temen. Ya. Oh, jadi berantem nih pengantin penjawarannya nih. Nah, Masih ada gue. Taruh lu bang, masih ada lagi bang. Bang, jalan-jalan ditancepin udah berdiri jadi pagar. Boro-boro mau ngadepin, liat mukanya udah jember. Lah, dia nggak tahu. Lawan deh gantian. Energi maju lu gantian. Ada yang ini bang. Kenapa? Saya mau nanya dulu sama abang. Nanya apa lagi? Makan mure, makan di warteg. Makan rawon, masakan Jawa. Abang punya jaware yang badannya bentek. Ini jagoan apa galon aqua? Nah, lu, dia bukan galon aqua, peleng Semar. Sombong dulu. Bang, mobil sedan, mobil Impala, warnanya merah, habis dicuci. Di depan gua jawara, gua kira gantungan kunci. Barangan bang lu gini. Gua kasih tahu nih. Kenapa? Muka cemong belepotan sagu, habis bikin kue lupa dicuci. Lo ngomong jangan suka belagu, muka lo kayak teng banci. Iya, muka lu melar banget sih habisnya kayak ikan ibu kering. Lu ini gue gak terima. Bang, kemarin lewatin hutan, lemut lagi, terasa sunyi. Lu bicara udah kelewatan, lu tau kagak? Kenapa emangnya? Sakitnya tuh di sini. Alay lu, pakai di sini, sakit di sini. Ah. Sudah, apa? Tidak tahu. Tahu. Wah. Lawan bang, nyampe kalah lagi bang. Lawan lu, itu temen lu bang. Nah, yang badannya bentak. Nafsu lu. Belum apa, ini baru kena lemaknya. Belum jatuh. Belum jatuh dia, masih kuat dia. Masih kuat. Aduh, kalah lagi tuh. Bagaimana sih? Masih sanggup kagak? Lu kagak sanggup. Lalu apa? Kenapa? Bang Abi. Iya, dia biasa dia begitu. Iya, kenapa? Saya bilangin bang, kalau udah siang jangan pasang lampu, karena udah ada cahaya matahari. Terus terang, saya bertiga kagak mampu. Abang kan yang mau duduk di pelaminan, lawan sendiri. Wah, abang berani lawan. Hei, Abi dari atas keren nih dia pakai putih sepatunya matching banget. Ada band lagi? Lawan lagi bang. Lah masih danangnya belum rebut. Gua rebut. Coba. Waduh. Masih sanggup? Wah, dandangnya belum rebut, orangnya belum jatuh nih. Udah, Dek. Ada yang udah golok, golok. Tolong bentar ya. Saya pakai bentar lagi. Tunggu dulu bang. Pasang Upin lagunya. Kecil bukan barang kecil bang, 3 tahun di Banten bang dia ini. Pasti ngikut orang pindah. Jualan daun. Hampir ya gue. Wah, untung masih ada. Kalau kena kaki lu makin bantet lu. Munduran. Ngeblek dikit. Wah, gendut. Lu banget. Oh, tadi suruh maju agak mau. Sekarang orang jatuh mau, samsu banget injek-injek apa jadi bagian mukulin doang. Iya, mangke nih. Bagaimana bang? Danang emang udah direbut, tapi masih ada penjaganya. Yang mana bang? Ya gua. Oh, saya belum dikenalin, lu maju aja. Tuh. Gimana bang? Berani? Nah. Abang lihat aja sendiri. Udah hitam badannya bau. Orangnya susah diatur, otaknya rada-rada. Gua berantem sama dia, gua nggak mau. Ntar jaki luntur baju pangsi gua kena noda. Wah. Aduh. Pengantin mana pengantin? Pengantin mana ini? Pengantin ngapa lu ngumpet? Berani lawan bang? Ini gua bertiga udah nggak sanggup. Oh, nih. Gimana? Lagian lu dari tadi Masa diri nggak doang. jadi nih bang, duduk lagi mana? Kandang udah keambil. Oh. Syarat satu lagi nih. Nah. Badan yang betak begini. Nah, ini. Lo pada curang. Curang. Wah, pengen nganten nih. Lo lawannya kecil-kecil girang-gede suruh gue. Iya. Gue ngeliat tangan aja geli. Lah, apa emang? Pinggiran got kali ya. Jadi bagaimana lo melawan gue? Eh gue mah bagaimana aja, nyanyi jadi, joget jadi, mantun juga jadi. Turun raja gue. Suka nantang-nantangin sih nih. Lawan. Oh jadi main. Pokoknya kalau malam pertama yang lemes gue nggak tanggung nih. Nah. Wah jadi digantiin. Wih lo malam pertama digantiin. Lo jagoannya? Iya. Saya pengantin pengen berantem bang. Ke Pondok Aren jalannya hitam, pergi ke Keranji banyak batu bang. Iya, Bang. Lah ntar malam mau belah dua dia berantem, ntar juga bijinya hilang atuh. Biar dia copot kalian. Jadi lo yang mau ngalang-ngalangin gue duduk di persalinan. Pelaminan. Nah iya itu pelaminan namanya. Pelaminan bang. Iya. Eh lo kenalin nama gue Abi, tampangnya manis matinya jeli. Dengerin. Musuh gak pernah Abi cari, tapi kalau datang depan mata pantangan buat Abi lari. Lo pakai pengenalan diri, gue pakai pengenalan diri. Eh bang siang gimnek malamnya bandang ke Jomas ambil kuenya. Eh dulu jelek sekarang ganteng nih Jeremy Thomas lo namanya. Jeremy Thomas. Eh bang, tang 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 ting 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 trung tung tung bang. Banyak banget. Pala lo kayak kentang, badan lo kayak cacing, lo liat muka lo kayak lutung. Eh bang nonton menang di Sawangan pulangnya mampir beli panci. Eh lo kalau ngomong jangan sembarangan, bentar lagi lu kawinin sama panci. Lo mau? Wah, barangan. Lo tau cilincing? Nggak tahu. Cilincing pagar tembok, tembok ditaruh pajang-pajangan. Eh lantaran lo kencing nggak cebok, laler hijau balik Ada laler hijau semua kali. Emang cilincing emang pagar tembok Pak RW banyak nyariin. Emang gua kencing nggak cebok lantaran bapak lu yang ngajarin lu. Be, kagak tuh, kagak lu bener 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 bener. Kagak diajarin bang. Bagus. Bagaimana? Jadi bagaimana bang? Nggak usah pakai berantem-berantem. Lah, terus makanya bagaimana orang. enaknya? Silaturahmi nggak cuma di hari Lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Kita berkelahi menang kalah nggak jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Oh cakep dari tadi dong begini. Dari tadi. Wah kagak WA dulu. Bohongin nih. Jangankan lu dibohongin, dia main silaturahmi dibohongin. Wah habis celananya awas robek katanya. Bye bye bang. Tangan lu sakit. Beneran aja lu. Tangan lu bayar duit beneran. Nih, oh, nih. Dah. Wah, ini kelas berat nih. Kalau Linda di dalam pasti lagi berdoa ini. Wah, Abi kalah ke, Abi kalah ke. Wah, jangan gitu bang. Loh, nah, digantiin. Tenang aja yang ngalangin banyak. Barangan aja itu bang tuh. Lagi terapin jajaran. Awas bang, hati-hati bang. Awas. Eh bilang papa lu, pala gua dipitrain nih. Ada pesan-pesan terakhir nggak lo? Ada. Pesan apa? Eh bang pagi-pagi sarapan daun kelor ikan beri di atas tampan. Gua sama pelon ngampen mie golok ngompan. Mana apaan? Sama janda berumpan. Janda. Lo ada no 98 no umurnya. Sama janda kalah. Awas awas. Gantiin baru gantiin. Gantiin apaan? Lu sono RT lu. Ini RT gua. Enak aja lu. Balik itu bang. Ah, ini RT gua sini. Arah bang poinnya itu. Susah lu minta kakaknya lu. Maju. Iya. Nardi gantiin duduk mulu. Jil, bro, Jil. Oh, bagus bagus keroyok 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 keroyok. Jangan jadi masuk ya. Nah, hehe. Waduh, injek lagi kalau hehe. Orang mau masuk. Wow. pakai dialang-alangin sih. Temen lu tuh katanya. Kalah lu juga kalah. Kayak ulang tahun ya. Tua-tua pakai mandi lagi. Bagaimana bang? Abang punya jawara semua ya udah rubuhin bang. Emang bener sih bang. Apa ya sama rombongan udah boleh masuk nih? Semua jawara udah dirubuhin, dandang juga udah bisa kerebut bang. Tapi saya minta satu lagi nih bang, buat lengkap. Apaan bang? Bang tukang sekuteng dagangnya malam, dagangnya muter di Duren Tiga. Abang datang jangan cuma bisa berantem, tapi semua denger abang bawain lagu Siki. Oh jadi syarat kedua minta ngajiin lagu Siki? Ya ngaji Siki bang. Eh bang yang namanya ngaji tuh bang, Bang Abi rajinnya bang. Bo elah nih. Abang tahu kagak bang, sehari semalam dia di masjid bang. Waduh, pasti jikir tuh. Ngolor bang dia bang. Ngolor. Itu dia bang. Bang potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu tajemin. Ngaku orang Betawi kudu bisa ngaji bang. Lagu Cike abang tolong dengerin. Coba bang saya denger. Ya Allah enak banget. Belum bang, belum. Udah kagak harusnya pakai tahu udah kali. Belum bang. Senen senen Assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Innana min jami'atil ikhwan asbahul hazal arus wa antum syahidun. وأنتم شاهدون هذا العروس من أدت جاكرتا والبتاوي يا ليل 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 يا ليل. Segitu aja bang. Ya Allah, suara abang merdu banget, nenek-nenek di belakang pada nangis. Waduh bang, abang bisa aja bang. Kakinya diinjek. Bagaimana bang? Abang punya jawara semua bang, ayo udah rubuhin. Abang minta ngajiin tadi bang, ayo udah bawain bang. Apa ayah sama rombongan udah boleh masuk nih bang? Emang bener bang, semua persyaratan udah abang jalanin dan udah abang penuhin, nggak ada hak lagi bang buat saya ngalangin. Tapi izinkan saya berpesan serta berdoa bang. Apaan bang? Kalau bebeneh di dalam rumah sampai depan buang ke bawah, keluarga sakinah mawaddah warahmah menjadi harapan bang kita semua. Amin bang. Bang nonton line up di pasar Jumat makan laksa di Kramat Jati. Abang datang dengan segala hormat, saya persilakan bang dengan senang hati. Terima kasih bang, ayo ulang bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo bang Abi udah boleh masuk bang.